Baby, I miss you. Nagukumbuye be. Nagukumbuye bamutere moya mbili. Sivyo. Sheri nagukumbuye igihe cyaciye ni kinini ya. Kinini ya gute? Nagukumbuye sheri. Ndagusabye please. Ntumureko sivyo. Reka kunkora ko sindabikeneye. Ndakuriye ndakese be. Kamwe gusa. Nuko ndi. Rest me baby. Ndagukunda nagukumbuye. Akakukamwera kamwe. Sawa ije gurankunda sivyo. Basi sohoka. Sishobora gusohoka. Uremera yuko je nawe basi twigeze gukundana urukundo rwiza rushitse apana kumfata ukunya. No. I miss you baby. Kubera iki? Akijijwe kuneza basi niwigira. Sawa basi reka ngende. Mbonenga Sawa genda. Miri nakubwiye genda kandi urabizi ibyo ndimo ngirikira urabizi. Ndabizi. Nagusengera urabizi. Every story matters. Every story matters. Ese akunzi ba CV zire komeze bon zire komeze neza. Baramutse kwanza ni sawa. Sawa. Meze bon. Ndabigusabye umakanya please. Uzoze tujane. Mana je tuzogende vraiment. Nta kibazo. Gusa cyo ndisiri ko yakijijwe. Aya. Yera nadusenge ngaha muri STV. Aya. Nkuji. Akabasengera neza. Neza. Jena napfukamye ngaha. Ndavyibaza. Akagusengera bye. Namba cyo gembe barashimira ubutura. Ndavyibaza. Je nemera niboneye ndi Toma. Nta kibazo. Wowe tuze tugende. Mana yanje natakwirukana sinzi. Ntashobora kunyirukana je yarankunda cyane yarankunda cyane sinibaze ko nanyirukana cyangwa ngo ambwire ngo sindagukeneye no je tuzoja nuzobyibonera uraba urukundo yankunze nubaracankunda ndavyibaza ntashobora gukora ibintu nk'ibyo ngo anyirukane ngo ikini gusa sindibaza yuko yakijije cyane mugikorana oya ntitugikorana vaye abo bavuze ko bagaha abangaha twashitse sawa rero igihari we uribanza winjire kumenga hasa naho uguruye we winjire na menga haruguruye yego ni hari genda rero ubu ntaribe wow sheri sawa ngwa munda bazi meze neza yego karakumenya ko wari wampevye none wari wampevye ubuzima gute ko na kera warandondera tukabonana tukicara tugasangira juste no kugira nshike muhiri wawe nakwinginze okay mbwira impamvu uba warahindutse utagishaka no kumara nkuko byahora urashaka kumbwira impamvu juste birantangaza ndakunda no kwinjira okay sama je nakubwiye unko waronzihira sikumeze sibyo kamambira cyakuzanye amabwiye baby I miss you nagukumbuye be nagukumbuye bamutere moya mbili sivyo sheri nagukumbuye igihe cyaciye ni kinini ya kinini ya gute nagukumbuye sheri ndagusabye please ntumureko sibyo reka kunkora ko sindabikeneye ndakuriye ndakese be kamwe gusa nuko ndi Rest me baby ndagukunda nagukumbuye akakukamwera kamwe sawa ije gurankunda sibyo basi sohoka sishobora gusohoka uremera yuko je nawe basi twigeze gukundana urukundo rwiza rushitse apana kumfata ukunya no I miss you baby kubera iki warakijijwe bisigura ko nanje ucumpeba oya bibaye no guhinduka ahubwo urabuhinduke nawe je narahindutse muga ku muntu ukunda ntushobora kubona umenga ntushobora kumwitaho ngo byahora Imana irabizi sibyo irabizi ko je nawe dukundana none ico shaka nkora kugira ngo basi unyumve ni giki okay sawa be nagukumbuye please okay nabyemeye kwa ngombe sibyo nwambonye reka kunkora ko basi ugende sibyo kibyo ugenda sibyo kubera ko usigaye umeze uko akunze basive kubera ko umeze uko okay sije brema kamba bari be nagukumbuye umvereka kunkora ko pisi nabigusabye brema
please nanje nyumviriza sibyo nanje sije n'urukundo ngukunda yeba ntagukunda sino bikora ibi urarunda ngo ndabyemera sibyo ariko bivaye no guhinduka kwanje sifuza ko ibyo bintu babikora be ndagusabye please let me my baby ndagusabye kamwe konyene arakamwe kamwe ndakwinginze be sibyo basi soma byonyene basi nico kirabujije vraiment be kunsoma yego be ndagusabye unsome basi nsoma ku muntu wasanchare gusa oya nibikunda nakubwiye nja kuraba nanime mashi ndagusabye be oya ni ukunsoma no Miri wewe Miri byose biri kuri wewe bite kwanza Miri ni wewe bite kwanza Miri kasandagire nabi Miri nari ko wahindutse nko nabikubwiye Nuko uranzanira ingaruka nyizi ese umusheri wawe be uranyihakanye we nje ibihe ndimo nibyuzi bya kera siko nkimeze Miri ndagusabye niwe gatatu sohoka Wewe uzibyo ndimo wewe ndabizi ngo nigira batisi nuko bishaka kunzana shetani nyinyi ibatisi mujya kubujya kunkunda ishitani gafrog singene rero sibyo singene please kandi narabemerera nabi nimigende mwenyine sibyo umushira wasigaye none musokera be kwe kusiga umezuko ega nanje sije n'urukundo ndagukunda be nabyumvise kuneza yawe genda rero be ushaka ko ngo ari umutsi ndabamerera nabi kuneza sishaka ko ricabe basi nimunyumvire vrema be ushaka yuko ngo ari umutsi munahure nimugende vrema sibyo none ko twirukana gafrog ndabibasabye Miri ndabigusabye vrema sibyo ibindi murabizi nuko nimugende nushaka ngo ari umutsima be ndagukunda bisaba ndagukunda nawe genda rero unkunda wanyirukana ukube okay bivaye nibyo ndimo nabikubwiye ibindi ndimo nibyuzi sini namwe bihuriye vrema sibyo nabwiye Sigora muhe please bebe umve Miri mukurenga sibyo sinkora icyaha mukurenga sibyo ndagusabye genda yego ndagukunda genda rero sibyo no nabwiye genda nagusabye rega sikubera nanje ushaka mbe umusazi ushaka mbe crazy kubera urukundo ndagukunda sawa kuri zawe nakubwiye ko ndagukunda tuzobisura mu genda Miri mukurenga kwe kushaka kunsora ukuunye be abo manyura ko bitwa Uho nibyo mbona you serious yes ndakubwiye kuneza yawe sibyo genda sibyo Miri mukurenga uratwirukanye basi okay Miri je narushaho kubigana ko kuneza yanyu sibyo munyubahirize kandi sawa basi zireka muzane ngenda bitura situ biraza ushaka ko ninjira ngira ngahani wa none frog jamos basara kumba mukobwa mwari muzinanye okay ndabaze kwanze nka wamukuye je adonde sawa kuneza yawe nakubwiye ati nuyigire n'amaguru abiri kuko nabonye wewe numenya ko nje nahi rega sinabyanze oya navyo nanze ni mwari muzinanye murakundanye hoho basi man just ibyo byubaye nabyo nani yakuvuje basi oya siwe yamvuje vrema siwe yakuvuje oya kabisa urisi ndisiri ni mwakundanye ryari Miri reka nakubwiye gende mubaze cyane nimwe avuga muri Amerika yakuvuje basi Miri nakubwiye sindagusubiramo siwe yamvuje sibyo basi bideho sori umusazi mwari muzinanye umusadara menya n'ukomeye umusadara menya n'ukomeye kubera byo nabyonzi ntabyuzi kabisa aho nyimukira umusazi rero uvuze ko atabyuzi Miri basi kuneza zawe nakubwiye ibindi murabizi ndabizi ko kurigira ibatisi genda basi sibyo none ko kubaza nibibe none yatuko ko turayaga nta nabiri okay moya ugenda ukubise none uwo mwoyi ikiwo mwote mugabo wewe kubgaye honyine ko sumoreye sibyo Miri urabizi mugasi yo kwamba umupira siyo kwamba umupira none sindi wanje mugasi yo kwamba himo nakora amakosa sawa makosa nkore yamfashije sana sibyo kandi nakubwiye kuneza basi niwigire sawa basi reka ngende sibyo mbomenga sawa genda Miri nakubwiye genda kandi urabizi ibyo ndimo ngirira urabizi ndabizi nana nagusengera urabizi niruje nzanira inani shetani nyijya pe ni shetani kandi mukundana Miri sinshaka kumva ibintu byawe ataye akunzi ba Steven hamutipe yari serie yarakijije kweli so ndabakunda mwakoze kudukurikirana mwako yakije biri serie vraiment kujya naho yanka kujya umudemu kweli kandi amubona nkumva ko ari atari cameraman twitaye nta kundi ndakunda
bisous. Every story matters.